បាទជម្រាបសួរអ្នកទាំងគ្នាត្រឡប់មកវិញម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំ IQ Gaming ក្នុង video Minecraft Where the Lost City episode ទីជុំ episode ទី8ហ្នឹងហើយដូចហ្នឹងហើយ episode ទី8អូខេអ្នកទាំងគ្នាឥឡូវខ្ញុំពុំទេឆ្ងល់រឿងហង្សយើងនេះខ្ញុំបានកែច្នៃកន្លែងនេះដើម្បី upgrade item តែ level អត់ទាន់ដល់ទេធ្វើការ level ដល់ទៅ30តែខ្ញុំអត់ទាន់មាន level ដល់កម្រិត30ទេអូភ្លេចខ្ញុំនាំអ្នកគ្នាទៅមើលនេះភ្លើងដែលទៅតែញាស់ចេញមកគឺញាស់ចេញហើយហើយអានេះខ្ញុំបានផលិតdiamond អី dragon command star អាហ្នឹងគឺសម្រាប់ពជាលើនាគទឹកនាគភ្លើងទៅនាគតកនេះគឺនាគភ្លើងអ្នកគ្នាទឹកញាស់ទេវិធីភ្ញាស់របស់វាគឺយកពងមកដាក់ក្នុងភ្លើងហើយខ្ញុំចង់ពជាវាឲ្យនៅស្ងៀមឲ្យវាដើរតាមខ្ញុំហើយនឹងឲ្យវាដើរលេងអូខេយើងអាចប្រើ command star ហ្នឹងហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាចំដើរចុះដើរឡើងលេងងាកហើលើក្បាលអីហ្នឹងចោលបើហើយអត់ស្អាតសោះកន្លែងនេះស្ថិតនៅក្នុង stack 1 16 day owner IQ gaming អា name អត់ទាន់ដាក់ឈ្មោះដើម្បីដាក់ឈ្មោះទៅប្រើ name tag អូអត់អីទេអឺឈ្មោះចាំយើងដាក់តាមក្រោយដាក់អាសំណប់ចិត្តអីចឹងទៅហ្នឹងហើយចាំដាក់តាមក្រោយចោះឈ្មោះអឺហងកន្លែងនេះខ្ញុំចង់ជីកអឺនេះឡើង81ហីហើយ burn meal ខ្ញុំបានសំបានច្រើនគួរសំដែរខ្ញុំទៅដើររកមកឡើងចង់ក្រខ្លួនឯងវិញហើយឥឡូវហើយដោយសារសំទុកនេះទុកចាំមួយនេះឲ្យវាត្រូវបន្តិចឲ្យវាធំបន្តិចហើយដាក់ឲ្យឆ្ងាយពីគ្នានេះទឹកជាមួយនេះភ្លើងគឺវាអត់ត្រូវគ្នាទេអញ្ចឹងបើយើងដាក់ជិតគ្នាអាចមានបញ្ហាងាប់អញ្ចឹងនេះខ្ញុំសំបានខ្លះគួរសំហើយហើយឆ្អឹងគឺខ្ញុំទៅដែលដើររកកំណប់ប្របានច្រើនគួរសំដែរអូខេអឺយើង5អូខេដាក់ប៉ុណ្្នឹងសិនចុះតរមកបានច្រើនដែរតាភិកច្រើនគឺដើររតដើររយកមកហ្មងហ្នឹង5យើងអាចដាក់វាឡើងដល់4ហេធំអី39នឹងធំបន្តិចអីអឺពេលតូចពេកក៏មកកើតដែររៀងធំបន្តិចស្រួលមើលតែអាគាត់នេះវាត្រូវការកន្លែងដែលមានភ្លើងអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវរៀបចំកន្លែងហ្នឹងជាកន្លែងដែលអាចភ្លើងហើយកន្លែងនេះជាកន្លែងដែលមានតកកប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់ខ្ញុំអត់មានតកកទេខ្ញុំត្រូវឡើងលើភ្នំតកកដើម្បីរកតកកយកមករៀបកន្លែងហ្នឹងដើម្បីដាក់ជាកន្លែងតកកអញ្ចឹងណាអូខេតែអេពីសូតនេះអ្វីដែលសំខាន់ជាងគេគឺទៅកាន់ Nether ទៅកាន់ Nether ដើម្បីប្រមូលយកអឺ Nether Witherburn ប្រមូលយក Witherburn អូខេទៅទាំងអស់គ្នាអឺយើងមកដល់ហើយអញ្ចឹងយើងកុំសូវបកររឿងច្រើនពេកដោយសារតែហង្សយើងមិនអាចយកចូលបានទេបើហង្សបើសិនជាហង្សយកចូលបានល្អយើងជីហង្សប្រោយវាស្រួលយើងចង់ទៅណាមកណាវារៀងស្រួលបើយើងអត់ចឹងរៀងពិបាកដែរហ្នឹងអូខេឥឡូវធ្វើផ្លូវឡើងកន្លែងនេះមួយអឺឈប់សិនមានអារម្មណ៍ថាប្រទៀងមែនតែនខ្ញុំសង្ឃឹមថានៅក្នុង Nether នេះនឹងគ្មានសត្វអីផ្សេងចុះណាខ្ញុំអត់ដឹងថាមានអីអត់ទេគ្រាន់តែសង្ឃឹមថានឹងគ្មានទេបើគ្មានវាល្អអីចុះចំកន្លែងល្អណាអឺឮសូរសំឡេងស្អីគេនេះអូល្ងឹតមែនតែនណាបបាក់ហ្មងដល់ពេលល្ងឹតពេកអូខេសំឡេងនេះគឺសំឡេងនេះខ្ញុំគិតថានៅក្នុង Nether មាននាគទៀត
cua tại chỉ nịa phơn ba mình nịa phơn có chỉ một pet monster fc này sầm lấy với là nhẹ sát quá sầm lấy sầm lấy sầm lấy lại cái nào pay dương quá sầm lấy nè ok cũng ao bia thử ấy dương man chỉ cho này đỡ vơ đâu thông khánh dương máu nó bay vào mộ này đỡ vơ đây dương vào mộ man oh cana tao lọt tới quên rồi có một chiếc đá mềm tinh tui từ bờ sân chỉ miền trọ chân lọ ok ở lỡ dương tụi ban này đỡ vơ đó dương ai chia đầm nạc ca bởi lệch phô sân khách dương thơ phô sân chân ra vô are you for real mày à mò xe bên chụp chụp sầm lệnh ní đôi chia mẹ sầm lệnh sát thò mà đá sát thò mà đá về mà ai bị chân sầm lệnh chân mê sầm lệnh với lần ní lần khlang ngõ lần đang là tầm hôm chị tới sầm lệnh cứ mảnh cứ tam nhóm kết hai chia sầm lệnh ní hồi tầm hôm về có mẹ tối đấy ní tầm hôm canh được thôn sầm lệnh với canh là khlang nhóm thời ca đa rô ở plus nào khi đăng ấy thay nhom thay ca plus đầm bay ấy cứ đầm bay potion dương on potion dương mà on miền plus dương mà thua potion chán nhỉ bộ về chưa pop flame sao mệt tại do dot potion nói đầm nạc ca dot tất nam nói đầm nạc ca wait ok nhóm đã bay đồng bay cho nam tha lời nấn dân từ lệnh bàn hỏi tỏ lời tỏ sa tỏ địch kế nhóm tay này nó bây giờ nhóm mau này đỡ cứ nhóm đã flip and steal mau cho mùi trên này đang mua hai đây bên nhóm đã mau cho mùi tế cứ đợi xe tay bờ sân chị u thọ tha dân miền pa nhà hà u thọ tha stack job nó không vơ lắm stack job nó không nét đỡ chẳng ai miền vị thi tự lọc cái đó tự lọc tự theo bình bàn ọt miền bánh hà ấy chả ra tì ưu thô thay bụi gặp bánh bạch portal dơ ngay chẳng tới bọn nóng tham tham ra cái rừng nóng hình xấu vậy bộ nhóm thọp stack job nó không nét đỡ màu tỏ tỏ hộm ở phô trẻ khớ nhai hỏi bàn từ bánh đọc luôn chân hủi chân tăng pê nông máu cư nhóm là trường mẫu ấy cứ nhóm mở đại flip steel đã đi kết tam luôn hộ chia viên nguyên bánh hà và thỏa lập bài cái dân ai tự vừa thằng kẹo bình bàn what the ok globe stone tặng ổn ý viên mẹn xe mẹp dân shit man ọt khơi miền ấy này so này đọc này ơi ok khơi hấp thầm mây mấy tiết nào ấy miền này đều vượt rùm tiền ở mỏ xe ở mỏ xe mà vô trần bê chứ vô tầm mùi bì bán ấy ở mỏ xe cứ xe mẹp chạp xe mẹp bẹ ao ở xe đô slap nhóm đăng tha à nâng cái hai thang grip phí vần tay nhóm tự lọt tới hai chiếc xoay đằng này nhóm tự lọt hai cái xe đồ slab và nó chưa phải phép sát tàu mà dạng là mình slab chưa phải phép medical creature aka chuột ấy aka chuột anh đang ấy đã tới ban chân rice yes bên đấy thơ đai dragon burn cặp prong priest này ban chân muối nè tích mình tên này thơ ban tạ đai muối đi chân muối rồi ở đây ấy như ngay đa rồi tràn tạch tử thôi chết ơi hơi tại bây giờ tới bị mơ tới từ phép ca ở sân xuống ok chăm tích nhà đọc này ở miền vị thi miền tập ba đi nằm mạch lại nằm bây giờ đa tên áp lưu mạch phở thôi cho chờn bình bản thân còn là tập bê dân bác đi nằm mạch lái vì cái này dân đa nâng việc lưu ấy bản thân với anh nôm phần hà bộ dân ở miền thoát vì ở miền ấy phần lưu tam phần
Bây giờ mình thoát dân nào ăn về nhỉ? What the fuck? Ăn miên mà nó có chẳng. Đôi chiệt khơi miên ấy thế. Cô lang ta lơ vĩnh. Tai được cổ đa cho đa mơn tịch sấn. Wait. Công công a khlanh vĩnh. Yeah, mau tiệt rồi nhỉ. Mà I need your bone. Thank you, bro. Dừng ai bật đai cho anh niệm. Đai clang chắc đai bất tiết bàn ấy. Ok. Đai bất cứ đi mẹ quý trâm tạm bật tế. Đai cho anh niệm cứ bồng bấy. Đi mẹ xin bảo vệ bồng bấy. Hơi nước bột cho mùi nâng ăn đẹp. Đai xì chìm xên tiết. Hey, mấy cô non pigment mau cho mùi. Nhưng mà trong passport pigment này. Bộ pigment cũng toàn ăn thử sắp trâu cho mùi pigment. Ăn lòi. Dừng thử sắp trâu cho mùi pigment. Xôi là. Ok, bạn buồn háo anh chẳng dừng cái tùa bạn. Buồn ta ở vậy đang sắp khăn bà lá nè. Sắp khăn nhưng mà đang thả bà lá với nơi nè. Bộ bà lá. Nhưng do bà man bộ bà lá nâng phải buồn phèm. Buồn phèm đa em tới cho bà lá bạn buồn phèm đa em tới dừng. Bà lá rô dương dô bà lá rô bàn phải buôn phải em ta em thấy cái dương anh nghe sưu là sưu mẹp dương cà nông cà thơ ấy chẳng hả nà dương thơ cà lành bà lật phô sân thơ ấy có về riêng sưu lại phần tay à lấy đời sao bà lá tăng ốc về đôi chìa ọt đồng nạc về đôi chìa ọt khơi miến đời sao dương ngồi sợ bọc về ọt khơi vì miến cà lành này chứ sợ bọc bó vía cứ chụp khăn khỏi ní play to lắm. Ok, don't worry, don't worry. Giờ lang lơ tiệt. Cái này ní. À toàn lái này giờ toàn lái này. Ok, chụp hào ấy, chụp mùi tiệt ấy. Die my friend. Die, die. Ok. Vậy tới nơi bé đã off thoát cứ withdraw đấy. Off thoát cứ đổ thoi vĩnh. Nhóm chào mơ xa. Ấy kế. Sạ vô cho lắm. Sạ vô hong cho sạ. Đừng vô hong cho một bàn ở đây. Bởi vô hong cho một bàn cứ lỗ. Dừng ai họ tư họ. Dừng ai họ bán cho nghề sửa. Ta vô hong máu. Vì bà bà vô tam luôn thức lại đàm. Bộ bê khá dừng thử teleport rụt. Bê khá dừng. Ông này hay dừng thử teleport kịch. Tê tê vinh làm bây rùa vô rùa. Đôi xa keep inventory ở cả tế. Một một nệ này cứ bạn bật keep inventory hỏi mình ai ở dưỡng keep inventory bạn tế chẳng chung bố dưỡng viên bị bạc đấy xin chỉ dưỡng mình keep inventory sợ ấy vậy về dưỡng ở keep inventory vì mình bằng hà tràn mà xin chỉ dưỡng ngọp ra đang ngọp không là vai ấy cứ xôi bằng port ấy mà xin chỉ ngọp không là vai cứ chọp vậy. Ok. Bật thêm tiết. Nhóm chưa thì nhóm đào hộp. Bật năng đào hộp khơi như vậy men. Khơi nhầy. Mà tìm một phút. Chào mơ viên nhò hay trơn. Ôi nhò ấy chào mơ viên. Là bươn bà đạp chích bó dương lươn. Lươn bê trong trong chồn. Trong lươn chồn. Mò nọp chất ai cặp dù. Ok ban mùi ăn pi. Oh shit. Hey my god ngọp á hơi plơ mai thoáng lưu plơ mà mình cái lại buôn bán sao mình là cái lại ni ai buôn bán. Bạn bay, ok chăm tịt nha con này. Vô tập 4 phải em ấy bạn. No. No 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 no. Oh. Chăm tịt. Ok.
ta từ mà đón tiệt hơi rút tới tiệt mòn no ban anh bay nãy lần mày má mày giờ ba má ôi chụp chơi mình phơ khai là hồ chán á ơ lực đi ngộp ok bay nãy cái cổ mày mẹ ba này ba con cá này cùng bắt đầu chịu vật đầm bay à nâng mũi tiên nâng dương bắt đầu chịu vật của sẽ ai về tự teo mình dạng hỏi nàng ở vậy để dương chọn ban cái dương từ tù ba nó hơi đà dương ai từ bên ba này toàn plư tiết ở tam nhóm chấm không te nữ te dương mỏ mà trời hiền nốt đôi chị miền cái này ní cứ nhôm nhôm là netherrack ní cứ nhôm nhôm máu là mây hiệp cái này nhờ nè cái này đừng có lăng bia thời ca netherrack của nè plư mày mình ấy thế dương chích vì chết nhưng nè netherrack từ này mà đông đó nè ok hai thử đốt phơi đi đó thầm là đạn cho ngay thử đốt phơi thì tại mình chạm bài thế của về có ở miền ấy tầm khăn nâng phơi nâng này bàn tay còn ta cả lại cho ngày về lút lo hiện lớn toàn đốt phơi nhá ok dân tư mảnh dân từ tu ban Paul cho anh cô sắm còn tại bị ngọt tại dân tu ban Paul chờ nè clang pe nha nó này phụ với mảnh câu giờ món lê men chủ là rope xong bay từ mùi anh men chủ xong món là pe thưa chẳng dẫn cho bé ok nó khơi nha bị pleasure tầm khan đập ok cái này nịa phơn chồng chè chồng dạ chè chơi chè ấy hay à chè ấy có chè tới có mọi để chè té ê phết là bong chơi ọt cả đi là bong chơi à chỗ đá ấm rồi chè có chè đó vậy ta mới tới việc chè đó là bong ấy giang rủ luôn bong này khổm thằng này năng này nghĩa cứ về ở khai phơi này thầm đá nghĩa phơi bên đây khai phơi này với đôi tình này tự cọ đây này nhầm vô là bỏ tục sân hai bị tọt máu từ chích là bỏ mà chấm nốt làm bị tục sầm mẹp phở này tự cọ với mò xe này không cuốn tại mà đồ obsidian nether pla rope mà này amo sẽ tầng bảy sẽ đồ flick all mùi ok lời nhầm vô dragon bone plus chị đang mà đám hai nâng thơ ca tê nâng upgrade đai dragon bone nâng xạ mớ ok tự tu man đai dragon bone hỏi là bươn này ca sạp này 4 thơ ca level sam sắp chân nhóm thử bọc hồ là bèo sam sắp hơi upgrade đai dragon bone rồi bỏ dưỡng là bỏ đai bẹp bọn cho mùi bọn nhóm mời ở sân bộ dragon bone ai bật thu màn cho ra pick egg tiết phong pick egg này cứ sẽ hai chương pick egg bệnh tự tiết nhấn cứ lọ mẹn tén xâm rạp dưỡng
1 2 3 okay យើង មាន ដាវ ខ្លាំង pick x ក៏ មិន ធម្មតា អញ្ចឹង រៀង ងាយ ស្រួល ហើយ ហើយ dragon ball យក ទុក item ច្រើន ពេក ទុច ធុង យើង ប្រវ៉ាក់ កុំ អើ មាន អី ជាង ជីក ទៅ ជីក សាក់ អេ ខ្ញុំ ចង់ ដឹង លបឿន ជីក លឿន ប៉ណា ជីក សាក់ ចាំ មើល ជីក សាក់ ជីក សាក់ trong cái này nick ấy kia nè what mày chạy đòn mày play sầm ngắt play sầm ngắt khổm đầy play nó cứ chạy tới na chứ cho ai mình tên trong đấng dân cô để chi xa à có mà nhóm lãng tư bật bật đập chi mà chi xa trong đơn thật lại những cái tên nè cho mời bùi nhóm thật ca hồ lùi ở đây hai hồ thật cổ ơ chồm bê là dân thơ ấy và thôi bê cô về một cái đấy nè làm ấy đấy thơ miền đây riêng xa này xa tới đấng này chẳng đơn không khổ này ớt xa tới đấng này từ đó lên châu rồi bọc pin pia ấy nó à chập tục ra cam dương ấy vì châu rồi bọc pin pia dương nam mua dương miền đai tra bờ tra gòn này đai nịa đây đai cho ân nịa tù mấy chỗ khoản ba chiêng ớt miền này ok là nhóm chi thân học muốn chập đá ok what the hell is this place the fuck lẹ lava ngộp cacho lâu to nè sầm nang phần này lươn mơ khơi dùm bia mơ khơi lava lâu to của mày nâng ngộp ăn vào cả đây tôi bình play này chi mà khổm rồi bọc nịa ba mình khổm còn lơ ba mình nơi lơ giờ bọc này còn còn bọc này lơ sâu giờ lấy nĩa sẽ chấp ba nơi mà đông năng chết chết năng ở đây từ bên sân hai plus ok này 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 chưa plus sầm ngắt này bị cong cong này nhom này dễ bắt này đọc này than này bị cong miên plus sầm ngắt để và to bị tì cong mũi tới tì cong mũi tại plus sầm ngắt năng về đôi mình chứ bị biến cổ sạ để sao bay class lẹ không lava bây giờ ngọt bây giờ mấy như sao này nhom hiền lớn nhom mới toán chân ngọt ấy tạm ở gì thế nhưng ta đào là bàn plat tôi cặp zombie cặp impression hay check the check tí ấy bà mình so say đấy check on how ơi à check on check có check ra dragon sầm nọp chất đúng sầm nọp chất tiết sầm nọp chất nhóm này ta có đấy niệm lớn đấy thì thằng nhóm chơi chất nên ta cọ chuyện nên ta cọ xây chơi phá lá nhỉ nếu lớn và cái em phá như này ok là bài tập làm hỏi là mà tròn để thấy chạm đi chết trong dương đã mua vía ek đọng bao để owner mail phỏ nè ô phỏ cho làm phỏ cho màu man pro để màu là cho nịa nịa lớn màu được mấy giờ mà hơi bị thấy ra sẽ nhai nhai mấy ơ chô mê lái nè cho mấy thương mấy chlong mấy chlong châu không nào ngồi về đá cắt phơi về đá cắt phơi nhàng thơi ở miền đá đẹp đá hay là nắng ấy là nắng này ở miền đá đẹp đá hay ê của gì chụp sẵn từ ở te hàng nó nhóm vai ở vai lăng vai cho mình vai lá này vai cho te hàng này vai cho khổm vai bị lời cho khổm một hay vai bị lời cho khổm hay hong kịch mệt các bạn xin cái này cái chia tập bọn spider à lử dương miên ở đai cho ân nghệ hỏi cho
chân bạch khlạch về tế chặt ca về chân tới ai ai ớt khlạch dư tiết tế phần nắng trong cái đồng chai ta lẽ khlu vấn thế đó hóng nâng về cho dư bê chờ ta lẽ khlu vấn mau mò cọp sri nè nó nè khlang mềm tên trong cái đóm chai ở đây xây kể mê vi tên em vào đây what the f chỗ mọi môn này slap anh slap anh môn chừng nghe vô bư khlang á à. Thích ngộp xong nàng đây bư si ở ngộp bư khlang bàn tay bư si ở đó ngộp ấy chẳng ở đây ơ tập tập bọn này cứ chia đầm bọn bụi vi anh chẳng sở bộ bụi vi vi chờ rưỡng thông ở đây đi ơ sẽ biên là lý nha ở đây bơ nom ở nịa máu mạch đài u sắt silver chớn à a khom nè rồi bỏ khăn khom nè dùng khăn màu ấy mày ai đây nhưng mà nhớ tao bị party thi dớ này tên cho bị ớt party thi dớ ngặt ấy gì cái gì cái gì quậy nó xây thì muốn mau clash ở lấy le nhỉ clash của miền pê này bởi nơi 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 tận niệm mùi tiết là kla chứ kéo bị niệm nơi miền chờn tiết là kla sắt mà còn nổ tiết là cô kla chờn tiết trộm lừ lừ mấy à đừng anh kla cho anh ấy ở đấy tự bất tê mẹn ô mẹn tự bất tê ai tại mà đó nó cứ đăng đàn chân mỏng cơ nhỏ này không nè ai tại mà đó đi dớt cứ đăng đàn chân mỏng nhưng mà đăng than nó không ngắn ta về lẽ ấy khá ai miên ấy khá là cái thư ấy ờ phần xe ở trong tốn hơi dùm lệnh biết làng đi mỏng á ok chân bị khảo kêu cho nghe vô này sân chắc ờ mày biết đăng tên nè thế được rồi mình cả làm cả lại tiết tại mấy hột con mấy biết à chia mỏi một hơi giống ta đăng tên nè bật rút trao dọc bắt em rồi ở đây thế ờ sticky bắt đăng mà chơi nào thế này chấp đam có thể ơi tại mà đo lại nâng đăng ta có thể mong cái lại xây nhà đó về cái lại nó cứ đăng đàn chân mong bây giờ nhóm chọn mẹn tên hai đấy bằng bia thì có thể nó lơ việc sạch nhưng đổi xa nó lơ việc sạch nhưng miền tự cơ dạ đấy nó khổ một sạch tự cơ dạ nó cứ bia tự bia mau nó khổ một sạch nhưng bà xanh chỉ dân xối á chuốc tuy lượng muốn nhóm chuốc lơ từ bộ tên mà đón bên chuốc lẹ cả nè ban vai dây buổi bia cứ khoản tài nhóm ho lê chấn khơi bên đang lơ từ bộ tia ở chập sạch đôi chị ô tri chắc này xì ok ờ à lỡ dân cùng a tư việc sạch tiết của dân đang tập việc sạch nhưng bị ớt sơn sùi tại háo anh chẳng như ờ món này sấn chỗ tia ní nhưng mau khả nè mà đòn tia khả nè dơ toàn man mau ấy hai cùng toàn bàn tay lùi tay cọ, bị phồng tay cọ này.
ແລະគេចង្រៃអស់នេះនោះជាមិនសូវមានអីឲ្យយើងនេះតំបន់នេះគឺតំបន់គៀកជាមួយនាគតកមែនតែនអញ្ចឹងបើយើងប្រហែលអាចមានបញ្ហាជាមួយនាគតកហេកន្លែងនេះដល់កហ្មានឃើញអីប្លែកអញ្ចឹងបីតែអត់មានឃើញអីដែលយើងគួរតែពួកខ្ញុំខ្ញុំគោលម្ដងខ្ញុំគឺចង់អស់level ចង់ហោ level បានធំដើម្បីងាយស្រួលអូខេកន្លែងនេះផែជាសម្បូរស៊ុំប៊ីចុះទៅដឹងអីមកស៊ុំប៊ីទៅណាហ៎ Where do you want to go ហើយកន្លែងលបបល់យោនេះអញ្ញាញ៉ៃវិញបីអឺផ្លូវសម្ងាត់ទៀត ផ្លូវក្រុមដីហ្នឹងគឺមើលទៅគឺពេញទីក្រុងហ្មងអឺយប់ហើយតោះទៅផ្ទះវិញទៅផ្ទះវិញទៅដីសាយប់អីទៅក្បែរក្បែរផ្ទះហើយណាមួយយកហង្សទៅទុកកន្លែងដើមវិញហើយអ្វីដែលសំខាន់គឺនាគតកកជាមួយនាគភ្លើងគឺនៅជិតគ្នាមែនតើជិតគ្នាមែនតើហ្មងខុសគ្នាខុសកន្លែងគ្នាតែបន្តិចទេ ផ្ទះយើងក៏នៅកណ្ដាលសងខាំងកន្លែងនាគតកនៅកន្លែងនាគភ្លើងនៅអញ្ចឹងយើងហៅអាស្រួលមានបញ្ហាជាមួយនាគទាំងពីរក្បាលទាំងបីក្បាលហ្នឹងបីមែនពីរបីក្បាលនាគតកអេ4នាគតកពីរនាគភ្លើងពីរអឺ level មកដល់ហើយអ្នកនរគ្នា level មកដល់ហើយម៉ាយ level E មកដល់ហើយម៉ោះណប់ចិត្តចូលមកណប់ចិត្ត ឲ្យគ្នាប្រឹងប៊ូតលេវលអាប់ក្រេតឲ្យដាវដាវឆ្អឹងនេះដេកបាត់ហើយអូខេឲ្យវាដាវចុះនេះអេស្កອດអេស្កອດនេះគឺវាដាវតាមយើងនេះឲ្យវាប្លែកឲ្យវាដាវសេរីទៅហើយយើងបិទអីបិទអីតាមហ្នឹងណាហើយហ្នឹងហើយផ្ទះយើងកន្លែងមានរូប៊ីឲ្យដោយសារខ្ញុំឃ្លៀរហើយសូម្បីតែស្ប៉នក៏ខ្ញុំឃ្លៀរអស់លេងដែរអូខេ ហ្នឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាវីដេអូនេះគឺបញ្ចប់ដំណឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នា Goodbye អ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅក្នុងវីដេអូក្រោយបើពេញចិត្តវីដេអូមួយនេះសូមកុំភ្លេចជួយចុច Like ចុច Subscribe ហើយដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងផងណាហើយបើមានមតិយោបល់អីកុំភ្លេច Comment ប្រាប់ឲ្យខ្ញុំដឹងផង Bye bye